Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no hais tias yuav los teb tus, yuav los hais tus txiv ntxawm los yog tus txiv hlob nyob rau sab Phuaj Thoom yom, sab Phuaj Thoom los Phuaj Vim los koj kuj hais ntau ntau ces kuv kuj kawm tsis tau thiab. Txawm tias hais tsis raug koj zos los thov koj zam txim thiab na. Kuv kuj tau hais tias kuv yuav los hais koj zaj paj huam nyob rau vas xaum vas thib no yom. Ces kuj hais tias cuag li dag koj ua txiv ua tij lawm yuav hais tsis tau nyob rau hnub vas xaum vas thib no vim tias kuv hauj lwm ntau dhau ces kuv vas xaum vas thib no kuv muaj hauj lwm mus coj cov nav hees lawv mus thiaj ua si yom, ces tsis khoom los sau. Ces nyuam qhuav khoom los sau tsaus ntuj no xwb ces ntshe tag kis yuav sau thiab. Ces yuav siv ob hnub los yuav siv ib hnub los sau mas mam siv ib hnub los coj los nyeem mas ntshe yuav ntev heev mas ib yam koj zaj paj huam no nws yog zaj ntev heev yom. Ces yuav hais, koj hais ntau ntau tuaj ces kuv tseem nyuam qhuav sau yuav tiav no xwb yom. Koj hais ntau ntau tuaj ces kuv muab sau ces ua ntau dhau lawm, kuv nyuam qhuav sau thaum dab tsi ne, 4 moos no xwb na, ces tau li ntawm qhov tsib daim mus ham rau daim los yom, ces ntau dhau lawm. Ntshe kuv yuav siv sij hawm ib hnub coj los lau tsis tau na, thiab kuv tseem sau tsis tau tiav yom. Ntxim li yuav sau koj zaj paj huam no mas nyob li ntawm qhov 10 daim ntawd mas thiaj txaus na, kuv twb siv sau, kuv twb sau sij hawm li, kuv twb siv li rau daim ntawd mus ham xya daim ntawd coj los sau yom, tab sis mas yeej tseem tsis tau tag koj cov lus koj hais tuaj yom. Ces tej zaum siv ntawm qhov 10 daim ntawd mas thiaj sau tag, yog tias thaum sau tag ntawd lawm ntshe tej zaum kuv tseem tau siv sij hawm li ntawm qhov ob mus ham peb hnub coj los lau kom nyob rau saum kuv lub hlwb coj los thoob yom, mas thiaj li tau yom. Ces ntshe yuav hais tsis tau rau koj rau hnub vas xaum vas thib no. Kuv cog lus rau koj hais tias tsis pub dhau lwm vas xaum vas thib lawm, yuav tsum ua kom tiav rau lwm vas xaum vas thib yom. Thiab tej zaum kuj tsis txog rau hnub vas xaum vas thib nab yom. Kuv yuav siv yav tsaus ntuj coj los lau, yav tsaus ntuj thaum kuv ua hauj lwm tiav tag kuv rov qab los yom. Kuv yuav siv coj los lau zaj paj huam no seb puas heev kawg nkaus hais puas yog hnub vas phaj thiab vas phuv seb kuv puas cwj tag nrho, yog tias kuv cwj tag nrho lawm ces kuv yuav muab coj los hais rau hnub vas phaj tsaus ntuj, hnub vas xuv tsaus ntuj na. Koj ua txiv hlob los txiv ntxawm koj rub siab ntev tos thiab vim tias kuv khwv dhau lawm, kuv yeej pom txog hais tias koj laj tos thiab koj twb faj nyiaj tuaj rau kuv lawm yom, tab sis mas kuv yeej ua tsis tau nrawm li qhov koj xav tau li tiag tiag li lawm. Ces kuv thov koj zam txim thiab, koj ua tiag tos kuv mus nyob rau, yuav kom mab cai tiag tiag ces yeej yog vas xaum thib nab na. Es kuv mam li ua kom tawm koj zaj paj huam rau koj tiag tiag, kuv yuav tsis dag koj, kuv yeej tsis dag koj li lawm. Nyob rau ntawm hnub no los kuv yeej tsis dag koj yom, vas xaum thib no los kuv yeej tsis dag koj, tab sis mas koj zaj paj huam no nws yeej zaj ntev heev yom. Ces kuv muab coj los sau ces sau tau ntau dhau lawm thiab sau tseem tsis tau tag li yom, tag kis tseem sau ntxiv thiab na. Ces no twb yog ntawm qhov 10 moo tawm lawm ces kuv twb sau tsis tau txog nrab os, koj zaj paj huam no nyuam qhuav dhau nrab xwb os. Ces yog tias yuav muab sau ntxiv mus tseem yuav tau plaub tsib nplooj ntawd ntxiv thiab ces ntau dhau ces yog yuav lau mas siv sij hawm lau, lau koj cov, lau zaj paj huam no mas yuav siv sij hawm ntev tsawv. Ces yog li ntawd ces thov koj ua txiv hlob los txiv ntxawm zam txim pub thiab ua tiag tos kuv rau vas xaum thib nab tom ntej na, es koj txhob xav li cas. Kuv yeej pom txog hais tias koj yeej tos koj zaj paj huam no los ntev lawm, koj twb hais kuv ob peb zaug yom, tab sis mas kuv yeej cuag li dag tab sis mas kuv yeej tsis dag yom, vim tias kuv yeej tsis muaj sij hawm li ces khwv kawg nkaus li. Hmo no kuv twb tsis noj khoom noj hmo li, twb tsis khoom noj hmo li, los txog ces cia los sau koj zaj paj huam lawm yom. Ces ib pliag no mam mus hlab mij noj xwb os. Ces no twb 10 moo lawm, twb sab kawg nkaus li lawm, ib pliag no tseem mus hlab mij noj xwb. Ces koj zaj paj huam no kuv tsum sau kom tau rau koj tab sis mas, thiab kuv tsum muab hais kom tawm rau koj tiag tiag li os, tab sis mas kuv yeej tsis muab cai hais tias yuav tawm thaum twg tiag tiag li. Kuv cog lus hais tias kuv yuav kom sai sai los tsam ib ntsis kuv ua tsis tau sai vim tias kuv tsis yog ib tug neeg nyob dag yom. Khwv heev ces ua tsis tau raws lub siab xav es kuv thov koj ua txiv hlob los txiv ntxawm zam lub txim pub thiab. Ces kuv yuav ua kom tau koj zaj paj huam tawm rau koj xwb xwb li, tsis hais qhov cia li hnov qab mus yom. Yuav tsum ua kom tawm tab sis mas vim yog kuv muaj hauj lwm ntau dhau lawm ces kuv ua tsis tau sai raws li qhov koj xav tau los thov koj ua txiv hlob txiv ntxawm zam txim pub na. Es hmo no ces ntshe kuv yuav tso ib daim video hais txog kev mus cuab nas cuab noog rau nej tau saib xwb na. Vim tias daim video no ces kuv txiv ho xa tuaj yom, kuv txiv thiab kuv tus noob xais lawv nyob pem zos ces lawv ho xa tuaj xwb yom. Nyob li ntawm kuv ces kuv yeej tsis muaj sij hawm mus thaij video li os, tsis khoom mus li ces kuv tso li ntawd xwb es thov nej zam lub txim pub thiab. Kuv twb hais ib daim video ua ntej hais tias nyob rau vas xaum thib no kuv yuav los hais zaj paj huam yom, tab sis mas kuv ua tsis tau vim tias kuv tsis muaj sij hawm thiaj li hauj lwm ntau dhau lawm ces kuv khwv tsis muaj sij hawm ua li es thiaj li ua tsis tau lawm. Yog tias txhob muaj hauj lwm lwm yam los cuam tshuam no mas kuv thiaj ua tau ib zaj paj huam tawm nyob rau hnub vas xaum thib thiab. Ho yog tias muaj hauj lwm los cuam tshuam lawm ces ua tsis tau lawm vim tias ib zaj paj huam no mas nws yuav siv sij hawm ntau heev, coj los sau tag koj tseem tau siv sij hawm ntau heev coj los lau mas thiaj cwj yom. Ces kuv xav tias koj yuav nkag siab kuv thiab, nej txhua leej txhua tus nkag siab kuv thiab, caum rau lwm vas xaum thib yom es kom tawm zaj paj huam tiag tiag na. Es ua tsaug ntau, thov caw nej nrog kuv mus saib kuv txiv cuab nas cuab noog na. Cov video no ces kuv txiv nyuam qhuav xa tuaj rau kuv puas tas xwb yom. Ces caw nej nrog kuv mus saib kuv txiv cuab nas cuab noog. Nws kuj yog ib tug neeg laus thiab ces nws tsis tshua txawj hais lus txog kev thaij video yom, los thov nej pab caum, pab mus saib na. Vim tias yog nej tsis caum kuv ces ntshe kuv yuav tsis muaj dab tsi, kuv yuav tsis muaj siab los sau paj huam ntxiv lawm yom. Yog tias tos hnub twg es kuv ua tau paj huam xwb es nej thiaj caum nej thiaj saib mas kuv kuj tsis muaj, kuj ua rau kuv tag kam las cais yuav los sau paj huam lawm thiab yom. Es txawm tias kuv ua tau cov tsis zoo no nej pab mus saib thiab pab mus caum thiab, vim tias kuv twb tsis muaj sij hawm ne, sij hawm tsawg tsawg xwb ces yuav kom los ua sau paj huam rau nej mloog mas kuv kuj tsis muaj sij hawm txaus ne yom. Ces txawm tias kuv txiv los yog kuv tus noob xais los yog cov lam lawv thaij tau tej nyuag dog dig pem zos tuaj xa tuaj rau kuv los kuv muab tso hauv no es thov nej pab caum kuv thiab yom. Es caum kuv kom kuv paub tias o nej caum caum kuv lawm es kuv thiaj muaj siab los sau nej cov paj huam rau nej na. Nej tsis caum kuv ces kuv tsis muaj siab sau paj huam li lawm. Es ua tsaug ntau ntau na, caw nej mus nrog kuv saib kuv txiv cuab nas cuab noog na. Ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv coj peb tuaj suav nas na. Peb yuav mus suav nas pem lub hav dej no. Nim no zoo raws li qhov nej pom no na. Lub teb chaws no mas zoo nuj txeeg li no xwb lauj. Raws li qhov nej pom no, dej ntws si xwb. Dej ntws si xwb os ib tsoom phooj ywg. Peb nyob lub teb chaws no peb nrhiav noj nrhiav haus ces peb nrhiav noj li no xwb tiag. Peb taug tej kwj ha dej ntshiab si li no, muaj qav muaj ntses, sawv daws yeej tuaj cuab qav cuab ntses tuaj nas tuaj noog rau tej roob tej hav no xwb. Raws li qhov nej pom tam sim no na, ib tsoom phooj ywg, saib mas hav zoo nuj txeeg kho siab yim xwb os. Peb mus suav nas seb zoo li cas na, seb yuav mag nas li cas os. Ib ntsis kuv mam thaij rau nej saib na. Hav dej ntws si puag pem los, tas tav cuab nas mas pawg tim lug, zoo raws li qhov nej pom no. Peb yuav mus suav nas lawm. Rau no mas ib tug ntsoov dab, rau no mas ib tug ntsoov dab loj kawg. Raws li qhov nej pom tam sim no no, peb tuaj kev cuab nas ces zoo li no xwb tiag, ib tsoom phooj ywg. Nej pom daim tus nyuj daj no. Tus loj tas tas. Tus no mas ib tug nas, raws li qhov nej pom tam sim no na. Tus no yog tus nas os. Tus no mas tab tom yog ib tug nas, tej hav zoov zoo xwb lauj. Peb tuaj yos nas yos noog ces peb yos tej qhov zoo zoo xwb tiag. Noog mas quaj ntxhov tsuam pab saum tej no cov yawg. Kho siab zim thiab os.